al doctor, profesor doctor David Galeano, director del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Maitei oiméva opavetépe, mbo'ehára katupyry Alda Cardozo, remotenondéva IPEL, avei mbo'ehára Carmen Paredes, omotenondéva Dirección de Institutos Técnicos Viceministerio Justicia Electoral-pe, ha peñemoarandu va'ekue opavetépe g̃uarã upéicharamo pe maitei oiméva. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape ambohasa Justicia Electoral motenondehárape aguyjevete ha upekuévo avei ko'ápe mbo'ehára katupyry Alda Cardozo-pe omoneĩre ko mbo'esyry. Heta apépe guapýva hína pe omo'ã ko árape ñañomongeta heta mba'e jaikuaa pe guarani rehegua, ndaha'éi guarani ñe'ẽ año, pe guarani reko, umi umi mba'e ápe oje'e haguéicha oĩ heta ndoikuaáiva ha peichahápe ñamyesakã jaháo mba'épa pe guarani, mba'eichaitépa pe ñane ñe'ẽ ha upekuévo avei pe guarani reko ha péa pe mba'e iporãvéva ojehúkuri ipahápe jahárõ guare Tanuandyhína. Upépe peẽ pehecha mba'éichapa oiko hikuái umi ñande rapicha mbyga guarani ha mba'éichapa ijetu'u avei pe tekove hendivekuéra. Heta mba'e ohasa asy peẽ peikuaa ha che ame'ẽ aguyjevete Justicia Electoral, Superior Tribunal de Justicia Electoral-pe ha IPEL ha pe omoakãva mbo'ehára Alda Cardozo ikatu rehe jajapo pe mba'e guasuete amoite Tarumandyhípe. Ame'ẽse ahecha aguyjevete ápe oguapy peteĩ mitãkaria'y ha'éngo oñemboja'ypy akue ha he'i che amoite Tribunal de Justicia Electoral-pe oĩ oñemoaranduséva guaraníme, péa ha'éna Martín Cáceres. Ha Martín-pe ame'ẽse aguyje, Martín ogueru mbo'ehára Alda Cardozo ha mbo'ehára Alda katu og̃uahẽ pépe ha he'íma che araka'e ñañepyrũ. Ha pe ára pykuérintema oñepyrũ ko mbo'esyry. Che ajuerese peteĩ jepopete mbarete hag̃ua imbo'ehára Alda-pe ha maymave pytyvõharakuérape. Ha oĩkuri umi apytépe che ha'u pytyvõhára umi España ñe'ẽme ko'ág̃a oñembohéra pyahúva, oje'e colaborador, colaboradora, umía. Oĩ peteĩ akóinte ajúvo ko'ápe ha'e oñembo'ýma ha ñeraẽ mba'e ojapo hag̃uáichama oĩ. Ha'e oĩne ko'ápe Jonathan Banks avei peteĩ Ha imba'ete peẽ peñemoarandu va'ekue peteĩteĩ, peju va'ekue térã mombyry guive peñemoarandúva, aguyje jo'a jo'a peẽme. Ha akóintekena ára ha ára ñañeha'ã oñondivepa ñamombareteve pe guarani. Jahupi yvate, yvateve, che ha'eháicha jepi tove tomimbi tovera ha tojajái ko ñane retãme. Tapehasa porãite, vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme. Péicha ñahendu karai David Galeano-pe, director del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní.